Luk ulban wauhkatayara sapta 22, bors 54, bara sapta 23, bors 6. Bara Jisas Kraist aisisa kais waihli mihta ra ai mangkaia uplika ba nara sa, wiaia want sa kais Judas yang ra yatkan ba. Bara wisa baha sin kasak si upla luhpika waitna witin auya pat mangkan ba baku, ulban ba baku, sakuna saura pali kabia baha uplika ra, witin mihta ni witin ai waihla mihta ra mangkan sa. Jisas bila wisa aitani pain sa ulban ba baku yang ai mangkan mark munan ba kat waia sna. Kuna saura saura pali kabia baha uplika yang ra ai waihla mihta ra ai mangkan ba. Saura ba dia wiaia want sa saura ba? Saura tanka sika upla kum trabil tara brin tanka. Trabil tara pali brin sa na waitnika na ba wiaia want kan. Judas ba dia trabilka tara brin? Ai langki prui il pauta ra wan. Jisas bila wisa kau kan ra pain kaia kan na waitna na aisubi takras kan kaka yapti biara wina. Aisubi takras tanka ba na waitna na apu kan kaka kau pain kan. Upla kum apu ba yawan tasba bilara ya aisubi takaia ba man nu sma? Nu apia, blestu. Wel, mejor sa apu kaia kan. Kuna Dawan Gâd mark pat munan kan ba baku witin mark ba wal waia kan, blestu. Bara wisa bara witin nani mahka ai manka makabi walan, witin nani kat tilara ya kata dia na daukaia kan ba. Oke, ai tilara makabi walisa. Ya pali daukan ki, man nani ya daukram ki? Bara Judas ba lika klaia bara iwi sap sa, bara nu apia Pitar wala Jems, Jan nani ba kaikras kata sa ba, kuna Judas man, maybe Judas sin tilara makabi wal kata sapa si ya daukan. Kuna witin kan ba nahki Jisas kaikras kaka aisaia apia kan, Jisas wina kat wiaia kan. Kuna Jisas Dawan ba upla saurka padin munan. Padin munan dus prihni purara upla saurka batki sakaia dukiara witin pruaia kan, blestu. Ba mita witin saura munan kuna witin kulkras ba saurkara padin munan. Ba mita dus prihni purara win Dawan nu apia sa naha nani uplika dia dauki ba padin muns. Yang lukisna ba padinka munan tanka ba, baha padinka tanka ba es para siempre. Ban kaiara dukiara padin wan munan. Yauhka yawan ban kaia lama. Man diara kumi daukaia sma. Rayakam Dawan ra yabaia ba, rayakam ba Dawan bui yus mai munaia. Rayakam ba Dawan bui kontrol mai munaia, kuna man selp rayakam Dawanka sip takras latunkira nani. Bamna yawan luki kaikpi kaisa wan rayaka ba ani kat sa Dawan wal. Wan rayaka ba nahki sa. Man lukpara man naha waitna nani baman o Judas baman Dawan ra atkan wan. Naiwa man sin Dawan ra kasak lukras sma. Man kristian sma kuna Jisas talia ba diara apia kulki, naiwa kat ban saurka nina blikisma. Kristian kuna droga disma. Kristian kuna sigaretka disma. Naiwa kristian ailal aisisa. Sigaret baman diaika saurka apia, kuna man ba kaka saurka daukisma, latunkira nani. Man sigaret disma kaka man saurka daukisma, ba ba saurka kum. Man rum disma kaka ba ba saurka kum. Man droga disma ba ba saurka kum. Ban diara saura, tuaku saura aubisma ba ba droga kum. Ban diara kum winamra yus munisma. Kristian ailal naiwa Dawan talia ba diara apia kulkisa, sin Judas kulkan baku. Aman kaiks, kupia mulakras sma kaka man sin sa trabil ra dimma. Lucas 13 versículo 3 aisi baku, man kupia mulaks apia kaka sin baku patra wama. Naiwa yawan wan kupia ulahkaia awarka balan, latunkira nani, Dawan ra wan rayaka yabaia awarka balan. Diara yamni daukaia awarka balan, diara saura daukaia ba misbara kaikaia awarka ba balan sa. Misbara kaikaia diara saura ra, bara diara yamni ra latwan kaikaia sa. Bara baku sin naiwa upla ailal Dawan Jisas Kraist ra kasak lukras ba baku sa. Kuna yawan kaisa kasak lukpi Dawan ra, witin ba rait Dawan sa. Versículo 24 ra wisa baku sin, bara witin nani tilara blahwan kumi buan kan. Witin nani wina kan ra tara kulkaia kabia ba ya kabia makabi wali kan. Bara Jisas bila witin nani ra win: Upla sat wala nani, kingka nani, witin nani Dawanka baku aimakisa. Baha nani sin witin nani purara kumi san bri ba, yamni mamunra nani mangkan sa. Sakuna man nani baku kama apia, sakuna ya man nani tilamra kan ra tara ba witin wahma baku takaia sa. Bara ya tara sa witin ba wala nani dukia dadaukra baku kaia sa. Bamna animna kan ra tara sa witinka iwi plun pi sapa, witinka wala nani dukia dauki sapa. Witin iwi plun pi ba baha apia sa, sakuna yang man nani ra mai wisna. Sakuna yang man nani tilamra sna man nani dukiam dadaukra baku katna. Sakuna man nani sika yang wal ban takaskram, yang traiki kaikanka nani tilara. Bara yang king laka man nani ra maikisni, yang aisiki yang ra aikan ba baku. Man nani plun piaia diara sin diaia yang tibilkira, yang king aimaki ba tasbaia ra. Bara king iwaika nani ra iwi kama, Israel taika matawal sip pura wal ba nani ba laka dauki kama. Tingki manis, naiwa Dawan bila painkira kum aisisa. Disaipil nani tilara blahwanka nani bara kan, ya ba kau tara kabia. Bara Jisas Kraist bila wisa, tibil ra iwi uplika ba Bara tibil ra iwan taim plun sirbir muni o plun yabi o dukia dauki ba ba wal wina ani ba tara sa. Bara dis bila wisa tarika ba sika iwi plun pi ba sika, kuna tibil ra upla pata yabi ba sika ba ba kau las maika sa. Bara dis bila wisa yang man nani dukiam da daukra takri, a lo menos yang Dawan kapri an Dawan sna sin, kuna man nani dukiam da daukra sna, baku sin ya ya yang nani blikan dauki ba upla dukia da daukra nani kaia sa. Bara Jisas bila wisa man nani tilamra mai wisni, ya tara kaia luki ba mayara kaia sa. Bara wisa Jisas bila yang man nani ra mai wisni, king laka ba man nani ra maikisni, king laka ba dia, king tanka sika ailal ra kraun kum sunisa, bara baha kraunka ba upla tak kaikisa, baha uplika ba king. Bara Jisas bila wisa man nani yang iwaiki lamara iwaika nani bara sa, man nani dukiam ridi daukan. Bara man nani bara iwma bara king baku aimangkma, bara king baku kama, bara man nani Israel luhpika taika mata wal sip pura wal ba laka aisi daukma. Wia want sa ba bahkia dukiara aisi kan, nu smahkia dukiara Jisas Kraist witin Jerusalem ra balbia, king aimangkbia, bara ba yua ai disaipel nani sin balbia, bara ba yua ai disaipel nani ba baha nani uplika pur laka daukbia, witin nani bui uplika nani ra lawi daukbia, karnika nani marikbia, Dawan Gâd karnika bri ba upla sut kaikan kabia. Bara ba yua ra Jisas Kraist baman apia, nani uplika nani baman apia, kuna ya naiwa Dawan wina bliki Dawan dukia da daukra nani ba Jisas bui karnika yaban kabia klata yua ra. Witin king aimangki balbia bara yawan nani tawan tara nani ta brabrira nani wan makan kabia. Ba yua ra yawan Dawan wina blablikra nani, Jisas disaipelka nani naiwa kat ban pawi nani ba, baha nani sin Jisas wal king baku iwan kabia iwaika ra. Bara ba yua ra upla nani ailal Dawan ra lukras nani ba yawan bui pura laka daukan kabia. Bara Israel luhpika nani ba sin yawan wan minira bawan kabia Dawan Jisas Kraist karnika tara wankan ba dukiara. Tingki wisa Dawan ra. Witin naiwa yawan ra wan atki wan saki alba baku apia, kuna ai frenka baku wan kulkan ba dukiara. Naiwa man kra, man kau Jisas ra kasak lukras sma, yu kum man mayara sma ba Jisas purara mai bukbia. Kuna man kasak lukaia sma, blestu. Man Dawan ra kasakkam lukanka ba mangkaia sma bara Dawan bui man ra yus mai munaisa. Kuna man Dawan ra lukras sma kaka nahki man ba pauma ki latunkira nani, blestu. Yawan Dawan kingka laka ra king baku iwaia sa kaka, Dawan mawanra king baku aimangki Dawan iwaika ra lamara king baku iwaia sa kaka, blestu, yang pat nani wauhwaia sa. Au wan rayaka sin tikaia sa Jisas Kraist bila tawan. Bara baku lika yu kumi ra wan kraunka painkira bribia Dawan mawanra, Dawan lamara, bara Dawan bui sin yawan ra wan mayunan kabia. Kuna yawan Dawan wina tawan pat wauhwaia lukras selp sip sa baman luki kaka Dawan bui sin yawan ra aitani wan kaikras kabia, latunkira nani. Blestu sa yawan Dawan bila brihwaia sa upla bani ra, upla bani ba blestu Dawan bila ba wali ai tanka bri ai dahra walaia sa, luki kaikaia sa, ai rayaka ra witin luki kaiki dia Dawan wi ba blestu ba daukaia sa, latunkira nani. Naiwa man yang, man kau Dawan ra kasak lukras sma kaka naiwa Dawan ra kasak luks. Bara wis rayakam ra Dawan dimbia bara yus mai munbia, padin mai munbia, umpira mai kaikbia bara Dawan man ra yus mai munan kabia. Ya heben ra wan mai dauki ba man las maika ra bawaia sma. Yawan las maika ra bawaia sa, umpira kaia, wan wina tara umpira kaia wan wiras, kuna wan wina tara ba saurka mapara pruan kaia sa. Saura mapara mayara iwan kaia sa. Kuna saurka dauki tara pulan laka ba wan wina wina laihwra daiki lulka waia sa. Naiwa luki kais, latunkira nani. Man rayakam ra ya bara sa, ya king aimangkisa, ya tam brisa, ya help mai munisa, ya man wal impakisa, ya Dawan bila mai smalkisa? Luki kaikaia kaisa yawan, man Dawan tam bri kaka yamni pali mai makan kabia. Dawan tam briras kaka naiwa man sip sma Jisas ra wi, Dawan Jisas Kraist, man yang rayaka ra tai bris, yus ai muns warkkam daukaia, bara Jisas man ra help mai munbia. Versículo 31 ra dimi aula bara wisa: Saiman, Saiman, kais, Setan witin man mai briaia makaban, witin man nani mai singbaia plawar ma baku. Sakuna yang man nani dukiamra puri sunri, kasak luki sma ba tiwbiara dukiara, bara man nani kli tauma, bara muihkam nani ta baikram. Bara witin bila witin ra: Dawan, yang man wal ban kaia ridi sni, silak ra waia kat pruaia priska kat sin man dukiamra. Bara witin bila: Yang mai wisni Pitar, kalila wainhka naiwa yua ra kau aiwanras bara man pat aima yumhpa yang ai kaikras wiram kabia. Aitani pain nara wan smalkisa Setan ba kli Saiman ra traika kaikaia luki kan. Dia muni Setan debil ba Saiman traika kaikaia lukisa? Dia dukiara ba lukanka brisa? Setan ba dia kum Saiman ra makabi o dia kum munaia kan yang lukisna. Setan want apia kan Dawan warkka ba pawbia bara yang lukisna Setan ba misbara pali kaikan Saiman ra o Pitar ra. Misbara pali wan kaikisa naiwa man yang ra sanska kum yabia kaka wan ikaia baman. Dia nani sanska yabisa yawan? Yawan Dawan ra kasak lukras, wan pura sunras, Baibil aisi kaikras tawan. Kuna man Dawan ra kasak lukan laka wal impakma, kasak lukan laka ra bauma kaka, Dawan man ra sip sa tam briaia, man ra help mai munaia, man ra karnika maikaia bara man sin Dawan ra kasak lukan laka briaia, latwankira nani. Bara Jisas wisa: Saiman, yang mai wisni, man muihkam nani ra ta brima. Ba dukiara yang man nani dukiamra puri sunri, Setan ba traikam kaikbiara sia sin plawar ma sipsip ra mangki singbi, baku mai singbaia lukan debil ba. Nu sma dus cravo sirpi nani ai malkan taim ba aima ailalki ba bara ai malkan taim ba upla kum banhta ra uli singban taim ba kasi kura lupia nani sut ba yakawisa. Sibrin mihta, tatatwan mihta, sip apia mihta. Bara naha na plawar ma sipsip ra mangkan ba nahki sa, nahki plawar ma lupia nani ba sipsip ra mangka nahki muni takasbia, takasbia apia, sut kaubia. Bara yang lukisna Setan ba Saiman ra rait pali misbara kaiki kan, Setan ba want kan Saiman ra batakaia, Dawan swira paskaia, Dawan ra sip apia kulkaia dukiara Setan ba baku luki kan. Sakuna latwankira nani, sip apia kan Setan ba Saiman ra misbara kaikan taka ba wina diara daukaia, kuna Dawan ba witin Gâd ra pai pura sunan, Saiman ra karnika yaban main kaikan. Mita Setan ba diara kumi sin daukaia witin karnika apu kan. Sakuna ba win taim Jisas bila wisa Saiman ra: Saiman, man muihkam nani ta baikma, yang dukira aisama, bara witin nani sin man nani bilam wali yang ai plikbia. Bara Saiman ra ba win taim Saiman bui witin ra wisa: Dawan, yang wilin sni rayaki man dukiamra tikaia kat sin rayaki na wilin sa, Dawan. Bara Jisas bila wisa: Saiman, aitani pain aisisma ba, aisisma ba pain. Kuna aima yumhpa prais yang ra ai kaikras wima, naiwa tama. Kalila kau aima kum aiwanras bara man yang ra aima yumhpa praiska ai kaikras pali wiram kabia. Dia muni Jisas Kraist ba ba dukiara Saiman ra wisa? Saiman ba ya Pitar. Dia dukiara Jisas Kraist ba baha sturka ba Pitar na wisa? Pitar sika disaipil nani sut tilara Jisas latwan kum kaiki kan. Ai kupia ba latwan kum brikan Dawan ra. Sakuna Pitar sika Dawan ra witin latwan kaikika ba witin Jisas dukiara pruaia luki kan. Kuna Pitar witin ai tanka briras kan Jisas witin ai dukiara pruai kan ba. Pitar lukan witin Jisas dukiara pruaia, kuna sip apia kan waitna kum Dawan dukiara pruaia. Dawan lika sip kan waitna dukiara pruaia kan, waitna ba saurakira kan ba mihta. Latwankira nani, Jisas Kraist ba naha tasba ra balan upla saurka ba dukiara pruaia. Bara nara wan smalkisa Pitar ba Dawan ra kulkras wibia tanka ba. Dia muni ba dukiara Jisas aisisa? Pitar ai latwankira kan ba, witin wal want kan ba, kuna Pitar kupia lukanka ba Dawan kaikan. Pitar traika kaikra kum balka witin ra kulkras kaia laka ba Dawan pat kaikan kan. Naiwa man traika kaikra kum balan Dawan kulkras wisma ba, naiwa man Dawan kulks. Bara man rayakam yu kum Dawan ba rayakam ra bris, bara man yu kum help brima, Dawan ba rayakam ra bris, bara yu kum man sin Dawan dukia daukma. Rayakam ra bris Dawan, bara man yu kum Dawan prana ra tauma. Rayakam Dawan ra yas. Traika kaikra trabil nani balbia bara kasak luki impaks, lulam kraiks, karnika maikbia Dawan pura luaia. Lucas 22, versículo 54. Bara witin nani witin ba prak alki brihwan. Bara prist tara ba kat watla ra bri balan, bara Pitar lai wina ai nina blikan. Bara witin nani utla kutbanka lilapas ra pauta mukan bara aikuki iwan, bara Pitar sin witin nani lilapas ra iwan. Sakuna napakan mairin kumi witin ba kaikan, witin pauta ingnika ra iwi kan bara. Bara witin ra aman pali kaiki bara win: Man naha waitna sin witin wal kata. Okay, nara wan smalkisa Pitar Dawan ra win: Dawan, yang man dukiamra prumna. Man pat ra wama kaka yang sin pat ra waia. Pitar ba witin nara wan smalkisa kairam Jisas Kraist alkan taim Pitar ba posiblemente plapan. Disaipil nani wala nankira plapi plis wala ra wan bara alkan taim Jisas Kaifas watla ra, Kaifas sika kau Dawan ra saura luki kan ba. Bara ba watla latkara bri balan tama alkan, 1 o'clock nait pitka. Bara ba watla bri balan baha taimkara sika kauhla kan. Ba yura ba kauhla, mani nani awarka kairam mani ba kakna ba lapta bara tama ba kauhla. Baku kan, kauhla pali kan bara witin nani pauta ailaki kan bara Pitar sin ba tilara wi Jisas ra dia muns sapa kaikaia wan. Wan bara upla nani ailal kan ba tilara witin sin iwan. Bara mairin kumi witin kat kaikan, yang lukisna witin kaiki kan baksa. Bara naha waitna na sin witin wal kan. Yang nu sna naha waitna ba witin wal kan. Dia muni Dawan bila aisan ba Pitar kupia krauras auya tiwan kan ba yua ra, rait apia? Auya tiwan. Pitar ba kupia krawan kan kaka witin ba ba aisaia apia kan, latwankira nani. Kuna Pitar sika auya tiwan bara Pitar sika witin sip apia pitka lukan. Bara Pitar ba witin Dawan aisin kan sturka ba auya tiwan bara Pitar ba witin Dawan sturka ba kupia krauras kan kau. Jisas bila win: Pitar, man aima yumhpa yang ra ai kaikras wima kau kalila aima kum aiwanras bara. Bara Pitar ra wisa naku wisa, sakuna witin apia win. Bara mairin bara wisa Pitar bila: Yang witin ba kaikras sni. Bara Uria ninkara upla wala kumi witin ba kaikan bara win: Man sin witin nanika kumi sma. Bara Pitar bila: Upli, yang baha apia, yang kaikras. Bara baha ninkara awar kumi prais baku luan kan ra waikna wala kumi witin ba kat kaikan, ai sin wisa: Kasak si na waitnika na sin disaipilka kan Galili uplika bamna. Bara Pitar bila: Upli, yang kaikras man aisisma ba. Bara mahka witin kau aisi kan Galili aiwanan. Bara Dawan ba tawan witin Pitar kat kaikan. Bara Pitar kupia krawan Dawan bila dukiara witin ra wisata ba: Naiwa kau Galili aiwanras bara pat aima yumhpa yang ra ai kaikras wima. Bara witin taki wan Dawan mawan wina upla nani tila wina, ai nakra laya kururwi yaban laiwan sari pali takan. Okay, Pitar ba witin aima yumhpa Dawan ra kaikras win. Bara Dawan ba aima yumhpa Pitar Dawan witin ra kaikras win taim Pitar kat tawi ai nakra kaikan. Pitar kat tawi ai nakra kaikan taim Pitar kupia tangkrawan Galili ba kat minitkara aiwanan. Dawan dia aisi ba kunin apia sa, latwankira nani. Dawan aisi sturka ba rait sa. Man Dawan ra kulkras laka brisma taim Dawan ba man kat mai kaikisa dia muni saura daukisma. Dawan ba Pitar ra latwan kaikan kuna saurkara lika latwan kaikras. Naiwa yua ra baku sa, Dawan ba saurkara latwan kaikras an saurkara help munras, kuna man ra latwan mai kaikisa. Ba mihta naiwa kat kau ban latwan mai kaikisa. Upla aikra kaia sip sma, kuna upla ba ban iki wamara dukiara Dawan ba mainkam kaikisa. Ba mita upla ba ai tanka briaia sa Dawan kum bri ba. Kuna Pitar witin kupia krauras kan, aisan kan ba auya tiwan pramas daukan: Dawan, yang man wal prumni, upla sut mai lulbia kuna yang aihka man wal prumna. Aima yumhpa kaikras win taim bara Pitar maka bila wala kau ai wima kaka bila taski aisamna. Pitar maka kas aisaia kan, nu apia yaura wiaia kan ba bila ba. Dia muni aisaia kan ba bila ba? Dia dukiara aisaia kan, latwankira nani? Dia dukiara aisaia kan? Sibrin mita witin ba ba pruaia want apia dukiara aisaia kan. Dia muni witin Dawan ra latwan kaiki baku kan kaka, au, yang sika wiras kan win kaka, witin alkaia kan bara pris kaia kan, wal sut dus prihni ra sabaia kan. O maybe Pitar ba silak ra mangki Jisas ba brisi dus prihni ra sabaia kan. Kuna ba ba Dawan pramaska apia kan, latwankira nani. Dawan pramaska apia, Dawan pramaska kan kaka ba ba rait Pitar ra takaia kan. Naiwa upla ailal Dawan ra kulkras wisa. Kristian takuya, Dawan nina blikuya, traika kaikra wal yumhpa balan taim Dawan kulkras. Man lukisma Dawan ba ba yua ra man ra lilia mai kaikisa, ai nakra ba pain man ra mai kaikisa, sari pali wal man ra mai kaikisa, latwankira nani. Pitar ba ba yua ra sibrin kum diman witin kupia ra, bara man kupiam ra dimisa sip apia spiritka kum, pura luamna apia spiritka kum, bara ba mita lika traika kaikra ba yawan ra wan alkisa. Sip apia taka ba spiritka yawan ra diman ba mihta. Kuna wan Dawan Jisas Kraist karnika tara nina ra man sip sma pura luaia kasak lukan laka tara ba wal. Dia muni naiwa Dawan nina ba naiwa tasba aiskara plapisa, pura lalura ailal taka ba mita plapisa? Latwankira nani, Dawan ba upla kupia bani kakaira sa. Dawan ba upla patka bani kakaira sa. Dawan ba upla trabilka bani nu sa. Dawan ba upla kupia lukanka bani ba ai nakra kaikisa. Dawan ba man mai kakaira sa, yang ai kakaira sa. Man Dawan ra yu kum kulkras wisma ba Dawan mai kaikisa. Man yu kum kulkras wisma ba Dawan mawan ra 1000 years baku man witin ra kulkras pitka wisma baku lukisa. Man witin ra de kum kulkram taim 1000 years witin ra kulkram baku sa. Wel, ban kaka yawan kaisa Dawan ra latwan kaikaia, rispik munaia, bila walaia, dukia daukaia, nina blikaia prubia ba kat. Dawan nina blikaia ba misar pain. Au, samtaim trabil nani wal prawisa yawan traika kaikra, trabil pat nani ailal wal. Kuna pura luaia laka wan kan. Sip apia spiritka yawan wina sakan. Pâl bila dia wisa, yawan wan tilara spiritka ba lika karnika wan kan sa. Sip apia spiritka wan kras san, sibrin spiritka sin wan kras, sakuna pura luaia spiritka wan kan. Dia muni, latwankira nani, baha spiritka ba Pitar ra diman, Dawan aisinkan ba aimakaia kan. Ba mita witin ra takaia kan. Versículo 63 al aimaia ra wisa, bara waitna nani ba Jisas alki brikan ba witin ra lawaska kikan prukan sin. Witin nani sin witin nakra wilki bikan bara makabi walisa wisa wan wis, dahra aisin wan wis, yamna sika mai pruki ba. Diara wala nani sin uya witin nani saura ai bila ai sawi witin mapara aisin. Bara waitna nani ba Jisas ra alki brihwan kan ba. Bara witin ra alki nakra ba wilki bara mihta wilki prukan, rau sauhkan. Bara wisa wan wis man ba ya, wan wis ya mai pruki kaka ai wis, apu wan wis. Win bara Dawan ba ai bila prakan. takan kan, diara kumi sin wiras kan. Witin nani luki kan Dawan nakra ba wilkan ba witin ra kaikbia apia. Latwankira Dawan nakra ba sika upla sut ra kaikisa. Ya sip sa Dawan nakra ba prakaia. Kuna nu sma Dawan ba upla saurka dukiara ai nakra prakan. Saurka ba uba tara kan, waitna saurka ba. Bara witin ai nakra prakan upla saurka dukiara kaikaia apia dukiara yaban prakan, prukan, wipan. Bara dia wisa? Ai bila Jisas mapara, ai bila sawan, kas win Jisas ra, praut nani win, pruki ba takan, wipan, platukbi ba takan, mawan tayara yabalaia tuban, unsabi ba diara ailal munan. Ya dukiara? Man yang dukiara. Uplika nani baha dauki kan ba Setan bui aika daukras. Setan bui daukras, upla bui daukan. Kuna nu sma dia? Upla ra Setan diman. Upla ra Setan diman mita baha ba daukan. Setan lukan Jisas ba iki totalmente swiaia kan, na tasba heven ba Dawanka ba Dawanka kan. An Dawanka sa sin, bara witin want kan tasba bilara diara tak ba tak witin ai dukia win takaia Setan ba. Ba mita Dawanka ra ikan, o wipan, rau sauhkan. Kuna Dawan ra upla kumi sin alki takaskaia apu kan, witin ba Dawan kan, an Dawan sa sin. Bara mahka yu nani baiwan kan bara upla almuka nani aidrubanka ba asla balan pris tara nani wi aiulbra nani wal, bara witin nani witin ba briwan ai lakara dingkan wisa, man na Kraist kaka wan wis. Bara witin bila witin nani ra, yang mai wimna kaka man nani kasak lukma apia, yang sin mamkabi walamna kaka man nani pana yang ra ai wiras kama. Sakuna naha wina upla luhpika waitna ba Gâd karnakira mihta aihkikara iwi kabia. Bara witin nani sut bila bamna man na Gâd luhpia sma. Witin bila witin nani ra, man nani wisma yang sika. Bara witin nani bila, dia mata yawan kau witnis wala bribia, kan yang nani bui witin bila wina sut walri dia aisan ba. Yu baiwan titan pali, posiblemente ba deka ba Wednesday. Wednesday kaka dia ba 3 días tasba munan tara kan, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday titan pali buan. Posible Jisas ba Wednesday titan ba yaban ingwan bara Jisas Kraist wina ba Thursday, Wednesday tama, Thursday tama, Friday tama, Saturday tama. Jisas ba Thursday ikan, bara witin Friday, Saturday, Thursday ka ba kat ba 3 días kan. Witin bruan buan, ai karnika tara, ai prana ba wal. Bara witin ba yua ra kau ikras kan taimkara, witin ra alkan Wednesday deka laka daukan, bara sin yua brisi, Wednesday ka ba brisi dus prihni ra saban. Sakuna nara wan smalkisa Jisas laka daukisa, ai laka daukaia, Ju nisan kan ba ai laka ra bri balan. Bara Jisas sika witin aisi kan witin ba Gâd luhpia, upla saurka dukiara tasba ra balan. Bara upla nani ba want apia kan Jisas baha aisi ba. Mas bing ikaia luki kan bara alkan na mihta makabi walisa Jisas ra, man ba wan wis, yu titan ingwan piskara upla sut almuka sut ba upla tawan bila uplika takasla takan, an nu kan baha Jisas Kraist ba ai tawanka ra balan ba, upla sut nu kan ba Misaia kan ba, kuna auya tiwan. Naiwa man Jisas Kraist Dawan ba auya tiwan baku. Bara upla nani ba ai laka dauki makabi walisa Jisas ra, man ba wan wis, rait man ba Gâd luhpia sma ki? Bara Jisas ai bila kum aisin, yang man nani ra mai wimna kaka kasak lukma apia, mamkabi walamna kaka ai wima apia. Dia muni Jisas Kraist ba baha sturi aisi kan witin? Yang man nani ra mamkabi walamna kaka yang ra ai wima apia. Bara witin nani tila wila makabi walisa wil ban kaka man ba Kraist sma? Jisas bila wisa upla luhpika waitna ba namita awarkara Aisa mihtara kabia, iwi kaka kaikan kabia. Bara Jisas ra makabi walisa man ba wil ba kaka man sma? Jisas bila man nani ban wisma, au, yang sika. Witin want kan yang sika, yang sika balri na yang. Kuna upla ailal kasak lukras kan Jisas aisinka bara. Jisas ba politiko kunin aisisa lukan, Dawan aisinka ba upla sut bahki kulkan, dus prihni ra sabi ikan. Dia muni upla ba Dawan ra dus prihni purara sabi ikan, latwankira nani? Dia muni? Baku lika upla saurka ba Dawan swihti kaia kan. Ban sip apia kan Dawan Gâd upla saurka swihti kaia. Baku lika sip kan upla saurka ba Dawan ai kupia wina sakaia, ai luhpia talia ba wal. Upla saurka dukiara pruaia kan. Mas bing upla ikan ba witin tras diman pitka takan. Kuna Dawan ba upla painka dukiara Jisas ba blikan. Ba mita witin ai pramaska aisin ba baku, ulban ba baku ai mangkaia kan. Kuna dia muni upla nani rayaka ba Dawan ra rait pali kasak lukras kan. Setan ba bui wilki priski brikan Dawan luhpia nani rayaka ba. Bara Jisas ra makabi walan taim man ba rait ki? Jisas bila au, yang sika. Bara witin nani bila wisa yawan kau dia nit sa ki? Yawan kau dia want witin wina walbia, sut ridi na sabaia ikaia. Diara kumi yawan nit apia sa, sut ridi maki ikaia baman. Dia muni ba daukisa witin nani? Dia muni ba aisisa witin nani? Dia muni ba lukanka witin nani ra bara sa? An rait pali witin nani nit kan tanka briaia. Ba mita witin tanka briras. Auya tiwan. tiwan, ai Dawanka ba auya tiwan, ai Dawankara luka ba auya tiwan. Manki Dawan ba manki, Dios bila auya yang sika man nani nu apia ki yang, kuna kasak lukras. Naiwa Dawan manra mai wisa witin ba Dawan, witin ba sasakra, kuna man naiwa kat kau kasak lukras. Naiwa kasak luks, Dawan ba witin ba Dawan, witin ba upla saurka dukiara pruan dus prihni purara. Pruan tanka baman apia kuna kli buan yu yumhpara. Man kasak luks, man Dawan bila wals. Dawan tanka ba upla sut walaia sa, bles. Dawan tanka upla sut briaia sa ai rayakara. Naha upla nani ba Dawan tanka brikan pain pali. Kuna auya tiwan. Dawan bila wali daukaia awarka kan ba witin nani kupia wina taki wan. Witin nani rayakara apu kan Dawan bila walaia an daukaia lukanka ba. Ba mita saurkara baman nina bliki kan. Saurka dukia ba baman witin nani dauki kan. Dawan ra ikan. Dawan ai smalkanka ai laka ba witin nani mapara kan. Ba mita want apia kan witin nani Dawan aisi ba walaia. Latwankira nani, Dawan want sa yawan witin ai bila wali daukbia. Ba yua ra Dawan ba lâ dimisa Setan wal ai uplika ki sakaia. Setan ba wihta tara nani ra yus munisa, ta brabrira tara nani ra yus munisa, king nani ra Dawan ba ikaia dukiara. Naiwa man ra dimi baku, man ra swaki sakan brima ra sia, kasak lukma ra sia, Dawan bila walma ra sia, kunin mai munisa, mai ikaia, rau mai saukaia, kuna Dawan man dukiamra pruan ba luki bas. Dawan man dukiamra dus prihni purara aipaman ba luki bas. Setan wina man ra diara kumi maikras, kuna Jisas man raya ban kaia laka maikisa bara bris. Raya bas, swaki sakan laka ba bris, rayakam ba Dawan talia mana sa, kuna baha ba swima kaka man ra diara kumi sin mai takras kabia, kuna man bris, bara Dawan dukia dauks, bara man raya kama. Rait Jisas ba Dawan sa, rait witin ba Dawan sa. Jisas ra bara sa padin munaia laka, Jisas ra bara sa latwan laka, Jisas ra bara sa lilia laka, kupia kumi laka, Jisas ra bara sa. Jisas ra bara sa diara sut, Jisas ra bara sa diara tak, latwankira nani. Nahki kan yawan Dawan ra alkaia watlika ra diara saura baman pliki daukisa. Baha Dawanka upla dukiara dus prihni purara pruan, upla bani ba swaki sakan laka bribia ba dukiara. Kuna upla nani ba want apia kan swaki sakan laka briaia, want apia kan raya ban kaia laka briaia. Kuna man bris, raya bas, spiritkam ba Dawan ra yas, Dawan wal kakaira taks, rait witin ba Dawan sa, Gâd luhpia. Nina wala apu sa tasbara upla ra yaban, waitna mairin ra swaki sakan laka briaia. Jisas nina baman, witin nina baman tara kulkan sa ban kaiara, witin nina baman mayunra ban kabia. Kan witin ba rait pali Dawan sa. Man witin ra kasak lukma kaka, pramna ra tauma, raya kama, Dawan wal prauma, kuna Dawan swima kaka man help apu kama. Naha waitna nani ba Dawan ba kunin aisisa lukan, ba mita witin Jisas Kraist ba kasak tawan dus prihni purara aipaman, an kasak ba kat rait Dawan kan, an Dawan sa sin. Naiwa Aisa Gâd klahkla aihkika ra iwisa, king nani kingka, Dawan nani Dawanka. Naiwa man witin ra kasak lukma kaka, pramna brima, an raya ban kaia laka sin brima Dawan wal. Kuna swima kaka diara kumi sin mai takras kabia, kuna brima kaka man raya kama. Dawan ba upla ra diara kum karna muni yabras, prisanti yabsa ba mita yabrin dauki ba brisa. Naha upla nani ba Dawan ba kulkras kan, bara las dus prihni sabi ikan. Capítulo 23, versículo 1 ra wisa: Bara baha nani asla sut buan bara witin ba Pailat mawanra brihwan, bara witin nani mahka ai dara kwahkan, wisa: Yang nani naha uplika na sakri, witin upla nani kupia turbi ulahkisa, Sisar ra tasba mana aibapaia apia wisa. Witin bila witin nani witin bui Kraist king kumi sa. Bara Pailat witin ra makabi walan wisa: Man ba Ju nani kingka sma? Bara witin pan aisin win: Man ban aisisma ba baku. Bara Pailat bila prist tara nani ra, upla kwara nani ra win: Yang naha waitna wina ra yang pat sakras. Bara witin nani kan ra taibi aisin wisa: Witin upla nani maisa kapisa, Judia kuntrika sut upla ra smalkan, Galili wina aimaki naha tasbara kat balan. Kaikram, upla ba kunin aisisa Dawan ra ikaia. Rait Dawan ba king. Herod ra tasba mana aibapa apia wiras, kuna kunin aisisa Dawan ra ikaia dukiara. Dawan ra kasak lukras. Dawan ba sip apia. Dawan ba kuninkira pitka sakan. Kuna rait, latwankira nani, Dawan ba Gâd luhpia tasbara balan upla saurka swih tikaia dukiara, upla rayaka ba heven ra brihwaia dukiara. Upla bani ba kasak lukbia kaka Dawan padin munan kabia. Naiwa man dukiamra Dawan la diman, king nani mawanra, ta brabri nani mawanra. Man traskam yang traska aibapan, man diara kumi daukisma, kasak luks bara Dawan bris, raya ban kama.